Deveno de la vorto e de esperanto. Ciam ni legas texton en esperanto, iam ni sentas la desirons zi ci de ciui lingvae Zamenhof prenes la vorto en por la lingvo internazia. La studo de la deveno de la vorto e appartenas al speciala parto de la lingvo scienso. La devenon de vorto ni povas trovi per samtempa tempa attenta legado de la texto e esperanta cae de aliai lingvoi, con la helpo de speciala vortaro. Tio estas laboro ne facila, char multae vortoi havas formon similan en diversae lingvoi. Ciel trovi la veran de venon? Por plibone bone compreni la formadon de Esperanto, ni unue devas lerni che en la mondo existas diversae lingvae familioi, cae che la plei gravae estas la Hinda, Europa, cae la Cina, Tibeta. Cio familio dividigas en grupoin. Germana grupo. Germana, Angla, Sveda, Nederlanda kai aliai. Latinida gruppo. Franza, Itala, Hispana, Portugala, kai tiel plu. Slava gruppo. Russa, Pola, Bulgara, Croata, kai tiel plu. Tiu mal granda resumo de lingvo scienzo iam ebligos al ni compreni kiel Zamenhof formis la esperantan vorto vortosisteman. Unue, li electis kiel fonton de la vortoi la hend Europan familion. Due, li postulis che la electitai vortoi estu internazie usatai, clare cae bele paroleblai, permesu formadon de aliai vortoi cae evitadon de homonimoi. La vortaro de Esperanto estas pli ol 85% latin de vena, kai latino estis kai ancora estas grava internazia cultura lingvo kiel clarigi ke orientanoi ki es ne appartenas alla hind europa familio sen pene lernas esperanton char lingvo ne estas nur vortaro la gramatika strukturo de esperanto similas tion de la orientaj lingvoj vere internacia